Muqel. Tiqcicin s lǧebba, qqnen cceɛala, rran chambre de luxe. Iyyamt ad nezhu meqqar, ddunit laqrar, lmut tga-d afus-is. Wallah lɛaḍim, am yeɛfu Rebbi. D ṣṣeḥ a jida, akken i ḥemmleɣ ula d nekk. Tnejmeḍ ad tt-id-tiniḍ akka. Tiqcicin s lǧebba, qqnen cceɛala, rran chambre de luxe. Iyyamt ad nezhu meqqar, ddunit laqrar, lmut tga-d afus-is. Eh wallah, d aya, d taki d ṣṣeḥ. Xlaṣ. Ad nezhu, ad nɛac, ad nḥewwes d aya. Ula d ṣṣeḥ. Ula d kemm akken. Akken, akken i ḥemmleɣ ula d nekk. Ayen n diri diri. Bien sûr, d ṣṣeḥ. Ayen diri diri. D ṣṣeḥ. Xlaṣ. A jida, kif? Ṣṣeḥ. Ih, d ṣṣeḥ a jida, ih. Yebɣan dadda meɛna ur kem-iẓer ara. Iẓer-iyi dadda, ixdem-iyi-d les j'aime. Ad kem-ẓren akk. D ṣṣeḥ. Yebɣan yehder, yehder, yebɣan yemsel, yemsel. Akken a jida. Ma a jida, wala. Argaz-nni, ur ttgeɣ ara yid-sen, awah, ad nceddeɣ. Wallah. Yella d tasi. Wallah. Zzhur la zzhur, xlaṣ. Eh, wallah, d win ay d ṣṣeḥ a jida. Ha? D win ay d ṣṣeḥ. Iya. Zik tulawin msakit jewjent bac ur ttɣimint ara. Tura ur nẓiment ara. Tura sɛant idrimen, ur sɛint ara aqemmuc ad ɣennint, ad cnunt akka akken ad sɛunt ajuṛni. Akken. Ah, xlaṣ. Déjà teqqiment, ur jewjent ara. Wallah, acu axemmem. Ad runt lhemm n urgaz d temɣart d lmacakil. Xlaṣ. Xlaṣ. Tini ma jida-agi. Xlaṣ.